Pamiarsa, Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto karencanayang pacang mungkah Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsa 2026 sane kamargiang ring tanggal 13 Juni warsa 2026. PKB warsane mangkin pacang mamargi salami abulan ngawit 13 Juni kantos 11 Juli, sane magenah ring Taman Budaya Provinsi Bali Art Center Denpasar. Raris Pet Aya pacang kamargiang ring Monumen Perjuangan Rakyat Bali Bajra Sandi, Renon, Denpasar. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana, maosang kantos mangkin, paiketan Ida rajeg maprakanti sareng baga sane mapaiketan indik mastikayang pangrauh Presiden. Nah, kegiatan yang akan kita laksanakan ada 10 materi pokok, yaitu yang berkaitan dengan Ped Aya pawai yang akan dilaksanakan di depan Monumen Perjuangan Rakyat Bali pada tanggal 13 Juni 2026 ini. Per hari kemarin, karena kita sudah mengajukan surat permohonan kepada Bapak Presiden untuk membuka Pesta Kesenian Bali ini, per hari kemarin kita mendapatkan informasi bahwa surat sudah diterima oleh Bapak Presiden, namun belum ada disposisi. PKB warsane mangkin ngunggahang patitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, samian parikrama seni anutin saking patitis inucap, ngawit saking seni tari, karawitan, musik tradisional, tembang, teater miwah sane lianan, tur nyarengang seniman kreator saha kelompok seni. Pamilet saking nasional miwah internasional taler kauningin nincap ring Bali World Culture Celebration. Wenten 10 kelompok seni mancanegara, sawatara 260 seniman sane kapastikayang rauh saking New York, Amerika Serikat, Tiongkok, Timor Leste, Korea Selatan, Jepang, India, miwah Hong Kong. Raris 955 pamilet Nusantara taler pacang ngamiletin, sane rauh saking Jakarta, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Yogyakarta, Banten, tur Kalimantan Tengah. Pawai budaya Pet Aya ngawit mamargi saking Jalan Insinyur Juanda nuju Jalan Kusuma Atmaja, sia kabupaten kota sajebag Bali pacang masolah ring parade budaya tematik antuk nyuguhang tradisi. Pet Aya warsane mangkin pacang kabungkah antuk sesolahan Siwa Nataraja tur nedunang sawatara 20 diri seniman sajebag Bali. Rai Suantara, Bali TV.